To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done with His blood. He has saved me with His power. He has raised me. To God be the glory for the things He has done. For thine is the kingdom. For thine is thy kingdom and the power and the glory forever. Akong gihagyo si Pastor Terrio para sa atong benediction. Hallelujah. Padayon to sa pagbayar sa itong mga kamot. Kanimo Dios nga labing balaan, Dios sa langit ug sa yuta, Dios nga makagagahom sa tanan. Salamat Ginoo sa mimensahe alang kanamo nining adlaw. Salamat Ginoo nga kini o Dios naghatag kanamo og pinasahi nga pagpahinumdom Ginoo sa among matag kinabuhi. Dalaygon Dios sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong gugma nga kanunay nagpadayag sa among mga kinabuhi. Hallelujah. Ug karon ang gugma samahan ang grasya sa among Ginoong Hesukristo ug ang pagpakigambit sa balaan nga espiritu magauban kanamo nga tanan gikan nining adlaw hangtod sa pagbalik nimo Ginoo. Kami magapadayon sa pag-alaga diha kanimo ang tanang mga katawhan, mga anak sa Ginoo magaingon. Amen o amen. Mayong udto kanatong tanan.